Deni ru duwe grade bu shamongka. Makoleka tiseni to tiseshasikeni niseshngsi ta shaina teo plase nungun lu shilamwai. Wime pang shiyankeni zonlongwe ma wa kamwe sadugi mado angyang sang dirai na ru nowe na srapya moshi nungma dapat nyade narua yang sha. Langare tipe na sama adam me pang Samre mata ke la siam ni na ang nampe yi ang mat me sang rutuo na ang nampe detut lal de warai wa ruyanga asang degap ang nungnam singut pe ale alat pe na semi lushi dangi ang se mata siami adu ge we me sang rutu shi dangi ang se mata siami a queen ge we de titacha Siami. Ang nungnam singut pepe yi rutuo dangi ang se mata sha siangi. Shangbe me pang na smare me ge siangi. Ang nungnam singut pe yi we me sang galam yanga we yurat na zun long kat we me na ka pe chimme ilong e ma alwe. Yesu yi ang ma sang nama yi na le nang we na. Shanshar we karuri sang ge. Gerai jor nang gun sang ge. Me sing nang ran ye kadu ye wani siyang ke ni zun long degap ang ma na sma ge melu shi long smi ge ma shru ngam long ang ma na mu lang zari de ilong e siyang ke ni zun long dang isu no ni na mo shi smi kwa we shing phong dang ruo zang ta grai mo shi sang nga na abraham ang grai ge isak ang grai ge Yagu gerai ge ngai wana ruyanga we nama i miru dalnang ma nama i na gaza dadam na le darsha kadiye wani gerai na shiri o gerai mui sun shiri o gerai mang ye alwe gerai mongka tashin we shangbe madam rangini mongzarwe jeju toshi lunang